Nyang tuha-tuha teuk lomba hafalan doa-doa pendek. Tayue lomba hafai doa manoe junub. Na ureueng nyang manoe junub ka tuwoe. Ka tuwoe cara lagèe awai sumik nyoe kamoe. Satu. Bèk meuefek dah. Ha, le ureueng ka tuwoe cara manoe junub. Ha, na ureueng teugeumanoe junub sayang teuh geuh. Ka geucok ié, ka geumat, ka geudong bak mon, ka sikhan uroe, sikhan malam. Teugeumat lé ka tuwoe geuh, Allah. Allah. Allahu Akbar ka tuwoe ku. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Cuco ka limong boh, Allahumma laka sumtu, doa manoe junub. Ya. Ukeue tapeugöt lomba-lomba meunan. Ya, lomba baca Quran lagèe tanyoe, bila peureulèe lomba hafiz Quran. Ya, taeu gob di Jawa, uroe nyoe talo that geutanyoe ngon ureueng-ureueng di Jawa. Aci neukalon bak TV, neukalon bak HP, tapeuleumah. Igob di Jawa uroe nyoe ihafai Quran kon lé dari keue keudeh u likot, dari likot ibalek keunoe u keue Teungku. Na nyang model, lagèe model-model Adi Hidayat, keunan bak TV neukalon. Adi Hidayat, mupeue lumbôi, mupeue baréh, mupeue titék, siblah rakwi, duek nyan ban jeuet ihafai Quran. Maka teupeugah bak tanyoe Aceh, tanyoe Aceh gadôh ngon Serambi Mekah, nanggroe aulia, nanggroe Serambi Mekah, nanggroe mulia, nanggroe mulia ureueng paléh ju. Nya meunan, ukeue tapeugöt lagèe nyan. Nya, beuna lomba. Nyoe ukeue tapeugöt lomba-lomba kitab tu. Nya, gurèe-gurèe tanyoe peuduek keu juri. Lomba hafai, apa, Mataimah. Ya, kan? Bait siribèe, ya, Alfiah. Ya, lomba anteuk kheun Mahli, mukadimah Mahli. Taeu teuk soe-soe nyang göt. Ya, bila peureulèe enteuk bapak camat nyang geupeugöt hadiah, enteuk ukeue tapeugöt hadiah nyan. Ya, meunyoe nyang jeuet hafai Quran, bèk lé piala tajok bak camat. Honda tajok saboh. Jok Honda Nmax saboh. Mam si takheun Nmax 30 juta saboh jeuet. 30 juta pane meuhai dah nyan. Hana meuhai bak camat. Droeneuh tinggai neupeugöt bak-bak geuchik-geuchik mantong sijuta tepat. 30 droe geuchik, 30 juta. Droeneuh nan tagai, pai ngon awak nyan. Hai nyan contoh. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di samping malam nyoe tapeugöt MTQ, malam nyoe geutanyoe juga tasambot, taperingati Maulid Nabi. Peue hikmah tapeurayeuk Maulid Nabi? Ci neukalon nyoe peurayeuk Maulid Nabi. Jadi, cara geutanyoe tapeurayeuk Maulid Nabi nyoe untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe cinta kepada Nabi. Jadi, Allah Taala geukalon geutanyoe bak lhèe macam. Bak lhèe macam. Aci neudeungoe. Tanyoe taseumbahyang. Dalam seumbahyang tanyoe na lhèe boh bak rukon lhèe blah taklok keupada lhèe macam. Rukon lhèe blah taklok keupada lhèe macam. Nyang peurtama, qalbi. Nyang keudua, qauli. Nyang keulhèe, fi'li. Qalbi, hati. Qauli, babah, baca. Nyang keulhèe, yaitu fi'li, peukeurjaan. Buet, rukuk, iktidal, sujud. Meunyoe meunan lhèe macam nyan. Meusipaih that bak niet teuh até paih. Hana paih bacaan, ék geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Ha. Bèk tapike niet ka khusyuk that-that, Fatihah jeuet dah hana roh, kon. Sidroe ureueng Fatihah cukôp göt roh, niet hana paih, geutueng lé Allah. Ha. Sidroe ureueng niet geucukôp paih bacaan, cukôp paih bak peubuet rukuk dan sebagainya, jeuet keu bateue seumayang, fi'li geuh nyan, han geutueng jih seumayang. Meunyoe meunan lhèe macam peunilaian Allah bak tanyoe. Até beugöt, babah beubeutôi, buet beubeutôi. Ya, meunan. Jadi bèk na bahasa lagèe ureueng lewat nyoe meunoe kan. Ha kan? Nyan bak taeu Teungku babah ai, uma kok parah babah, tapi até kok göt Teungku. Tantang ka göt that ureueng nyan. Itu bak tapeugah bunoe babah jih han Teungku babah ipram prum maju até gleh. Meunyoe gleh até hana göt babah bak Tuhan hana göt. Sidroe ureueng babah geucukôp göt, meusaneut keudeh, teuh babah geucukôp göt, ju hab sopan santun that, até hana göt. Han geutueng cit lé Allah. Até gét, babah gét, buet hana gét. Sidroe ureueng geubeudôh geujak ceumeucue, geumeukat sabu-sabu, teungku, buet meukat sabu-sabu, geucok péng geubantu meuseujid. Gét pahan. Hana. Peugah nyan teungku, dan meukat sabu-sabu, teungku, meuseujid saboh sidroe ipeugét. Hana gét cit bak Tuhan. Meunyoe meunan beugét até, beugét babah, beugét buet. Ya, meunan bak nyan. Nyang keujeuet kadang-kadang salah bak cara taboh tamsilan keunan. Tanyoe terjebak dengan bahasa ureueng. Sidroe ureueng teuboh contoh meunoe, iboh contoh. Sidroe pemimpin Islam. Sidroe pemimpin Islam, keu ureueng Islam, meusti kan lakée meu'ah, contoh bupati atau gubernur Islam, ureueng Islam. Tapi gobnyan hana geupike keu masyarakat. Gobnyan geupajoh korupsi teungku. Ahli nyan gobnyan geupajoh péng aneuk yatim dan sebagainya. Gobnyan ureueng Islam. Sidroe teuk na pemimpin kafé. Jih kafé, gubernur meusti. Jih kafé. Tapi cukup gét teungku, ibantu ureueng Islam, ibantu. Nyan geuboh perbandingan, nyan soe gét? Soe gét kafé ngon ureueng Islam? Meutajaweueb di dewa dak tuléh roh tajaweueb kan? Gét kafé lagée-lagée nyan. Nyoe lagée nyan buet gét kafé, gét kafé takheun. Padahai Tuhan cit paleng beungéh keu kafé. Maka dalam ayat Al-Quran bak ujong-ujong kafirun, kafirun, kafé, kafé, Allah beungéh keu kafé. Takheun keu kafé, kafé, teungku, keu ureueng kafé, takheun kafé meureumpok pahala. Nyang keujeuet bék kheun-kheun non Islam, keunan ureueng lam bahasa laén. Nyan soe jih non muslim. Bék kheun-kheun non muslim, jih kafé ju kheun, meureumpok pahala bak kheun kafé. Han neupatéh neutanyong bak abi pat nyoe, nyan surah tu di blang-blang deh lagée nyan. Kheun kafé keu kafé meureumpok pahala. Ah, meunan. Tapi beu keu kafé. Tapi meunyoe kon kafé, tapi kafé gob, ya, sidroe ureueng takheun kah kafé, jih kon kafé, nyan dua droe ureueng nyan salah sidroe kafé lam kawan. Meunyoe kon ureueng nyang takheun nyan ka keu ureueng kheun. Hanjeuet kheun-kheun kafé keu gob, keu soe? Keu ureueng Islam. Meunyoe keu kafé, cit sunat kheun kafé. Meunyoe meunan teungku nyan, meunan bék salah-salah cara terjebak geutanyoe. Ka, nyoe lôn bandeng bak droeneuh lom. Ka, meusi ban dua droe kafé brok akai. Kafé tukang pajoh korupsi. Sidroe teuk ureueng Islam pih lagée nyan, pajoh korupsi brok akai. Nyan soe gét? Soe gét? Gét ureueng Islam? Bandua hana gét. I kafé pih meunyoe pajoh korupsi, tatanyong bak agama kafé hana gét cit, i tanyoe leubeh-leubeh ureueng Islam. Ya, bak boh contoh nyang beugét-gét. Saban lagée ureueng boh contoh na, bui Medan ngon bui Jangka, soe gét? Gét bui Jangka. Geuseuôt lé ureueng, nyoe adak bui droe tu bui Aceh teungku. Adak bui Aceh hareuem cit, ai leumpap. Nyang nama jih hana gét, teutap hana gét. Meunyoe nyang gét, payah taakui gét. Ka, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Muammar, na tom neudeungoe Muammar nyang bak kaset nyang tukang beuet-beuet? Nyang model beuet meunoe ku kan? Ha, tom tadeungoe tanyoe kan? Wal mu'tafikata ahwa, ma wasyi. Kan tom tadeungoe kan? Wadduha, wadduha, wadduha. Jih kara ahli karaah tujoh. Nyan bék tatiru tanyoe meunyoe hanjeuet teuh. Bék tanyoe nyang jeuet wadduha takan tadong dalam seumayang, Allahu Akbar, tatrok wadduha, bismillahirrahmanirrahim, wadduha, wallaili idza saja. Geutôi lé ureueng likot, nyang ikeue ka meuruwée. Hantai deungoe. Musim Muammar nyan ijak keunoe gampông nyoe, ijak bak gampông tanyoe nyoe, idong imum Muammar nyan, Allahu Akbar. Nyang Muammar kan ahli karaah tujoh kan? Meusi jih dong imum, taikot peue bék? Tak le geupoto ka. Hai, Muammar dong imum, taseutôt peue bék? Jih ahli karaah tujoh, taseutôt peue bék? Beutôi dumpu teungku, jih cukup ahli Quran. Taseutôt peue bék? Seutôt. Muammar nyan ureueng peue? Awak Jawa. Tapi karena beutôi jih idong imum dumpeue seb syarat taseutôt. Idong lom sidroe teuk ikeunan nyang Batak dari Medan nyang keunan. Nyang bak kaset nyang beu-beu nyan soe droeneuh? Meusidang jih, keunan nyang carông Quran nyang sabe peudeh-peudeh bak kaset. Idang jih keu imum, dumpeue roh mandum jih Islam. Ka seutôt peubék? Seutôt, walaupun jih Batak. Beudôh ureuëng Cina sidroe teungku, jih Cina, tapi cukup carông Quran, jih malém Islam lom. Idang jih keu imum, ka seutôt peubék? Seutôt. Beudôh ureuëng geutanyoe, ureuëng Balai Kiro. Gobnyan 15 thon di Samalanga. Kan geubeuet, geumeukat adée ka na. Meugeudang teuh gobnyan keu imum, ya. Bak geuteukeubi phon kon ju Allahu Ta'ala. Ka seutôt peubék? Awak droe teuh? Awak Balai Kiro. Adak beubalai kiro that beu Samalanga 15 thon, meunyoe Allahu Ta'ala teukeubi hana seutôt. Meunyoe meunan, meunyoe beutôi adak beu Cina pih maka nyan prinsip geutanyoe. Jadi taseutôt nyang beutôi, ya. Adak meu ureuëng gampông droe, tapi meunyoe hana beutôi bék taseutôt. Nan deungoe? Na meuhi beungéh ngon lôn peugah? Ka ho ka trok cerita, tapuwoe bak sot. Jadi cinta geutanyoe Allah geukalon tanyoe. Cinta geutanyoe keupada Nabi bék hanya lagée lôn peugah bunoe, nyang peurtama bunoe kalbi, até, lam até cinta keu Nabi. Bak babah hana cinta. Bak babah cinta, até hana cinta. Babah cinta, até cinta, tapi bak buet hana cinta keu Nabi. Meunyoe meunan ban lhée macam beuna. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keu Nabi, Teungku, ya, peue nyang dibutuhkan. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Peue ikheun, meunoe ikheun. Meuhai nan tuah ikheun, neudeungoe lôn kheun. Asna hati tarasa. Nyang ka abéh nyan. Tanyoe bandum saudara. Tasambot uroe langét, panghulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan cinta geutanyoe Nabi, keupada Nabi dibutuhkan bak babah beuna meuseulaweuet, lam até beucinta keu Nabi. Bak buet tabuktikan. Nya, tameukhanduri mulod, tapeubuet lagée geuyue lé Nabi. Nyang leubeh mantap lom cinta geutanyoe keupada Nabi, tabeudôh tajak bak na, nyan nyang peunteng lôn keumeung peugah malam nyoe. Tabeudôh tajak bak Nabi, Nabi teungoh geumeuhôi geutanyoe. Pat Nabi? Na di peubui Madiun droeneuh. Bukan Nabi barô lom, ya. Nabi di Madinah. Maka meutuléh bak hadis, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyan man zarani, jak saweue lôn, jiziarah lôn, ba'da mauti, setelah wafatku, Nabi ka wafeuet. Yoh gohlom wafeuet Nabi ka geupeugah nyan bak geutanyoe. Soe mantong meunyoe kajak saweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Tajak bak Nabi, Nabi ka meuninggai, tapi saban ngon tasaweue Nabi yoh mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong meunyoe ka isaweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb bagi lôn, Nabi geupeuwajéb droe geuh syafaat lôn, lôn bi keu jih. Peue ta syafaat? Peurtolongan bak uroe kiamat. Uroe nyoe Teungku beuawai tapeu-utang Nabi. Kiban cara tapeu-utang Nabi, tajak ilée bak Nabi. Singoh di akhirat tinggai tadong tapreh jak seutôt Nabi. Lam padang mahsyar kon mangat bak taseutôt Nabi Teungku. Meuploh juta thon payah tajak. Meuri meujuta, meutriliun hana tatuoh peugah ureuëng tajak seutôt Nabi. Cukôp payah meureumpok. Nyang malam nyoe gadôh aneuk neuh, ci neujak seutôt lam kawan nyoe. Nyang droeneuh ureuëng inong ci jak seutôt lakoe neuh nyang ka hana meuho. Meusikhan malam keucuali na HP tatelepon, ya. Meunyoe hana HP Teungku peue taseutôt nyang dub noe ureuëng, ya. Na nyang sampoe woe teuk bak geuwoe, geuwoe, geuwoe ka gadôh lakoe. Di lakoe ka hana meuho peurumoh, na nyang sira geuwoe geumat ju jaroe sab geubahu ju trok rupanya ka peurumoh gob meupuwoe. Meudub noe ureuëng payah taseutôt ku, apalagi lam padang nyan meunan. Teuma meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka tajak bak Nabi, tajak seutôt Nabi, di akhirat tadang-dang keudroe tasingoh lam padang mahsyar. Itanyong lé gob, "Ho jak lé?" "Jak bak Nabi Muhammad." Itanyong lé ureuëng laén, "Droeneuh hana neujak?" "Ilôn hana kujak." "Pakon?" "Ka lheueh kujak awai yoh udeb uroe jih. Yoh udeb lôn ka lheueh kujak seutôt Nabi. Uroe nyoe kupreh Nabi jak seutôt lôn." Tadang keudroe teuh. Ya, maka uroe nyoe tabeudôh tajak bak Nabi. Droeneuh mi nyang han teumeung jak u haji, tajak u haji uroe nyoe payah tapreh trok 30 thon, 25 thon macam nyoe kan. Treb that bak tapreh, nyang keuh bék neupreh haji uroe nyoe neumita péng, neubeudôh neujak umrah. Ilôn hana neupeugah travel teuh, bék tantang teuk ilôn ka agen travel. Neujak umrah, nyang jeuet jak keudroe, neujak keudroe, ju na ureuëng nyang geujak keudroe, laju Teungku hana pakai travel. Na model lagée nyan. Ilôn bak peugah paspor baroesa, meurumpok sidroe ureuëng lôn tanyong ngon travel teuh neujak. Ilôn hana lôn pakai travel Teungku. Ya, lôn jak tour lagée nyan, jak pi keuh lagée nyan. Lagée awak tanyoe jak pi keuh wisata meunan. Ha, jak meunan juga nyan geutuoh meunan jak ju. Ha, tabeudôh tajak bak Nabi. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, "Hai Teungku, hana péng Teungku meutuwah." Teuntèe bak ureuëng cit meunan. Hawa, na hawa jak keudéh u Meukah, na hawa jak u Madinah, hawa that Teungku. Watèe na péng tamah depu. Watèe na péng peugöt pageue. Watèe na péng ka bloe moto. Watèe na péng HP meutuka-tuka. Dari HP Oppo tajawa Oppo. Ha, uroe nyoe ka tuka nyang model nyang na gamba boh apel di likot putai keu iPhone. Ha, kan? Apple nyang na boh apel. Nyang padum yum. Na nyang pernah lôn tanyong padum yum HP nyan, 15 juta ipeugah. Nyang peue ta Pro Max keu? Nyang gamba apel lah. Meuhai nyan, kecuali nyang gamba boh tutui likot murah. Meunyoe HP nyan trok 15, 17 juta, kan dua boh HP sagai. Ci neu-eu tanyoe, tanyoe asai ka meunyangkot keu agama cit ka kriet tanyoe. Nyan ambal di rumoh tanyoe, ambal yum ambal trok 2 juta, tabloe ambal nyan taleueng deungon ibloh lé gob. Kan untuk lapék aki 2 juta yum. Nyan mi kan? HP deungon neubloe HP meuhai that-that nyang yum 20 juta, na nyang 30 nyang model lipat lôn kalon ata anggota dewan. Geuduek di sampéng lôn watèe nyan siap model buka nyang lagèe jih blah buka ubé raya, tapi lôn tanyong padum, 31, 32 apa geubloe, 32 juta yum HP. Itanyoe bèk tapeugah nyang nyan, nyang yum 7, 8, 5, 6 inoe itu. Padum boh lah rumoh teuh HP. Trok bak aneuk manyak ubé ôk nyang ban lahé tabloe HP, jok HP ngat lalè keudroe. HP mantong takira ka HP lam rumoh na habéh péng ka inan 15. Jinoe tapakai AC lam rumoh trok 6 juta, 7 juta. Tabloe TV nyang raya saboh Teungku trok 7 juta yum TV. Teumpat éh nyang gèt, trok 10 juta kasu mantong. Nyan meunyoe lam rumoh, nyan ka ata-ata kon ata wajéb. Moto Avanza tidong ikeue rumoh, moto padum yum. Avanza tapeugah nyang gèt bacut 170 juta, jeuet 170 juta Avanza. Lôn tanyong bak droeneuh, bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Toh gurèe neuh sunat. Acin tunyok lam kawan nyoe toh gurèe droeneuh nyang peugah bloe moto sunat. Ilôn teuh keuneuk jak beuet bak gobnyan. Hantom taeu kitab bloe moto sunat. Tapi pakon nyang hana roh meukeusunat nyan takarat? Relip rumoh na wajéb? Hana, tapi rumoh tarelip. Pageue stainless bék meugeuratan. Na wajéb? Hana, meukeusunat hana roh watée nyan. Tapi teunyata pakon taboh péng keunan, uroe nyoe rumoh ka seumen, tapakèk keramik lom beulaga. Nyang keunan pakon ék taboh péng, pakon tok jak bak Nabi hana péng. Meunyoe meunan uroe nyoe tapeuriksa ureuëng daerah nyoe, geutanyoe nyoe lakée meu'ah Teungku. Tapeuriksa ureuëng daerah geutanyoe nyoe kon han ék jak u tanoh suci. Meukaleueng BO sagai ngon kriet. Geutanyoe tapeukawen aneuëk teuh. Geutanyoe na aneuëk tujoh, nam di rumoh, tujoh meusi aneuëk di rumoh. Saboh tapeukawen. Watée tapeukawen dilakée jeulamé lé sinong nyan 25 mayam. Na nyang 50 mayam. Seubab dara barô ikeureuja bak rumoh sakét. Nyoe lakée meu'ah nyang keureuja bak rumoh sakét meusi contoh. Bentik nyan, nyan pih ka viral lom iro ku. Dara barô peugawée Teungku ilakée jeulamé 25 mayam, 30 mayam ilakée. Nyan, 30 mayam. Iwoe aneuëk teuh ipeugah bak ayah, "Ayah, lôn ngon jih dara barô ayah, jeulamé 30 mayam. Ilôn teutab beunyan ayah." Meusi takali 30 mayam, takali 3 juta simayam. 10 mayam 30 juta, 90 juta 30 mayam. 90 juta keu jeulamé, ibi watée sithon. Sithon tamita péng 90 juta. Nyan galom keu peunuwoe, galom keu khanduri, teuka jumlah uroe nyoe keu peulamin, trok 12 juta, 20 juta yum peulamin. Teuka total mandum rab 200 juta tamita péng sithon peukawen aneuëk. Ayah, padahai aneuëk geuh nyang laén bak sikula dum, na nyang bak beuet, i rumoh cukôp nam teuk geubi bu. Cukôp hék geumita péng, tapi nyang 100 juta nyan ék geupeuna lé ayah lam sithon. Pakon tok jak u tanoh suci nyang 35 juta meusi, han ék tapeuna, meulimong thon bék tapeugah sithon. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe lakée meu'ah Teungku, péng jeuet keu broh di Aceh, i gob broh jeuet keu péng. Di Jawa broh jeuet keu péng, nyang lagée nyoe dakwah broh tabeudôh Teungku, nyan ureuëng peusapat kaca aqua, du kaca aqua, kaca keuratindeng, ipeusapat Teungku, nyan broh jeuet keu péng. Geutanyoe péng jeuet keu broh. Leumo ubé-bé raya i Aceh lheueh keudroe. Yum leumo uroe nyoe 17 juta, 20 juta nyang gét-gét leumo. Paleng ubé takheun 10 juta, leumo bak jalan keudroe. Meunyoe tajak daerah Pidie taék u Tangse, keubeue Teungku bak jalan, ubé-bé raya keubeue éh na. Yum keubeue trok 40 juta. Makam péng nyang jeuet keu broh. Pajan barô gabuk, teugadôk, barô geujak bak Abu Kuta Kurung, "Abu, meudoa keubeue lôn gadôk." Geutanyong lé Abu, "Pajan ka hana iwoe?" "Oh, lahé ka hana iwoe." Lahé-lahé lam lampôh gob. Watée keuneuk peubloe watée geutanyoe sagai, teugadôk. Laén cit éh bak gob. Leumo lagée abah nyan cit bak jalan éh mupok lé gob, pampung macam tu. Nyan ban neukalon, makam péng jeuet keu broh watée. I gob broh jeuet keu péng. Nyan ban neukalon. Maka uroe nyoe i Aceh mudah mita péng, teuma lagée abah nyan sagai. Teuka peugah nyoe teuk na ureuëng komen laén, nyoe ka mudah cit, cit peurunoe cara Teungku, nyan nyan nyang bak kée. Aci neukalon uroe nyoe awak dari Jawa. Dari Jawa jak u Aceh. Teungku, keunan itamong lam gampông keurupuk iba. Nyoe ureuëng Aceh nyang ba keurupuk, ah. Keurupuk igulam. Keurupuk iba ayan, ipéh-péh ayan, gurubum, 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 ipéh ayan. Teutatanyong padum yum ayan, 25 ribu, Pak. Nggak boleh kurang lagi. 15 nggak boleh. Janganlah, Pak, tambahlah, Pak, 2.000 untuk minum, ah. 17 ribèe. Dari 25, 17 ribèe yum ayan. Ijak 30 kilo sidroe ngon tapak ban saboh nyan iwét-wét. 20 ribèe lagot, nyoe lagot saboh ayan 20 ribèe péng. Jeuet ikeureuja awak Jawa, awak Aceh, ci yue keureuja nyan. Kan? 50 ribèe tajok péng awak Aceh, i meunyoe lam moto sira itreun, iglueng pintoe moto lam krum itu. Ikheun lah bagaih takeureuja bak Jepang. 50 ribèe lagèe keureuja bak Jepang ipeugah. Nyan ban geutanyoe ureueng Aceh nyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, i gob di Jawa Teungku, hai, aci neukalon di Jawa, neujak u Medan mantong teuh ureueng seutôp-seutôp moto bak jalan keunan. Iseutôp ipeulewat tanyoe karena ka macet ipeulewat nyan siap geubuka jeundela ureueng 500 rupiah geujok péng. Mantong lagot péng 500 i Medan. Meunyoe kon lagèe lôn peugah malam nyoe tateubiet tajak bak Indomaret, Indomaret, Alfamaret, nyoe ta ureueng tanyoe. Pane ata ureuëng tanyoe ka ata Medan dum, eh. Ipeudong Alfamaret, bak idong Alfamaret, siap cit tamong lam Alfamaret, lheueh neumeubloe na péng meusi nyang leubeh 200 rupiah. Trok bak 200 rupiah mantong pulang péng nyoe, nyoe kan? 200 rupiah, ijok péng. Ini, Pak, 200 rupiah. Paléng-paléng tanyong, "Boleh didonasikan, Pak?" Jeuet jok keu seudeukah, Pak, 200 rupiah. Hi tanyoe phon 200, 2000 beu awak tapreh. Bak gob mantong lagot 200, cicok péng 200 nyan ba u balée kiroe jak meubloe. Soe po keudè nyang na lagot péng 200 rupiah. Nyan tajok nyan pat péng kabi bonbon sineuk, kabi keurupuk, icok péng tuang bak igoe geulawa. Han lagot lé péng nyan ipeugah. Aneuk miet ijak sikula beungoh cijok péng nyan, 1000 rupiah neujok péng han lagot bak aneuk miet SD tanyoe, nyoe kan mi kan? 2000 han lagot lé. Nyan 2000 tajok keu jajan aneuk miet beungoh nyan pat péng nyak keu jajan, bak ikeue 2000, ikheun aneuk miet neujak droeneuh mak keudeh bak tinggai lôn magun di rumoh. Tapi bak gob 2000 mantong meuyum, nyan ban. Meunyoe meunan geutanyoe ureuëng Aceh, péng mudah. Bak meuceukat keu jak u tanoh suci hinan kriet nyoe. Quran padum yum saboh Quran. Meusi tapeugah yum Quran nyoe lakée meuáh, ban tabloe Quran 100.000 hanjeuet saboh, 100.000 saboh. HP sijuta teungoh saboh. Man meunyoe tabloe sijuta teungoh, keu 15 boh Quran. Tapi teunyata na rumoh lam gampông nyoe Teungku hana Quran sampai malam nyoe, keu beucongkée nyoe. Ya. Tajak u rumoh teuh Quran, di apa nyoe keuneuk peutamai Quran, aneuk miet na ureuëng keuneuk meulinggai teuh Quran. Geujak seutôt Quran meusaboh nyan. Geulungkiak keunoe, geulungkiak keudeh, meurumpok teuh Quran, ka hana alham. Meurumpok saboh teuk Wadduha hana. Tabuka meunyoe nyan ka hana até Quran. Até-até Quran hana, kon Quran hana até, ureuëng po rumoh hana lé até. Nyan, tema agama Quran ku. Ndak meudeh tacok péng sijuta, 10 boh juta bloe Quran pakon. Meukeupeu le that Teungku hana kubaca, hana baca, bèk inoe peuduek-peuduek lam rumoh. Lam kama peuduek dua boh, kama teungoh dua boh, inan bak kama ruang tamu dua boh, ideh teupeuduek bak dapu ideh. Tijak ureuëng mandum peunoh Quran. Teukeudi geutanyong di akhirat singoh, ho ka ba péng ata kujok lam dunia, kheun Allah Taala. Tajaweueb kubloe Quran. Ka glah. Maka hana geutanyong na ka baca. Nyan meunyoe tanyong baca laén ceurita. Nyang geutanyong bak babah enteuk, babah na ka baca, iseuôt lé babah nyan, na meunyoe na tabaca. Oh, meusi teukeudi hana, ka keu babah keunong siksa. Geutanyong bak mata, na ka kalon Quran, na ya Allah. Na ka buka, hana kalon-kalon, sabab ho nyang kutamong na Quran. Ka glah. Ya kan? Ka glah kan? Jadi di akhirat kan bacut-bacut pada, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nyan bak saboh uroe geugunci babah Tuhan. Babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe, "wa tashhadu arjuluhum," saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe nyan peue nyang jipeubuet nyan mandum saksi ngku. Paleng kureueng geutanyong bak jaroe, "Na ka mat Quran?" "Na, lôn mat inoe, lôn pinah keudeh," ka glah. Kalon bak mata na ka kalon, na hana geutanyong baca, sabab urusan mata kon baca, nyang baca babah. Geutanyong bak babah, na ka baca, hana, nyang keu babah sagai. Adak teukeudi geupeucampli, gabah sagai geupeucampli babah, hana geupeucampli mata. Nyang meunan na kai tu. Bloe ju, bloe kitab-kitab lam rumoh, peuduek ju, hanjeuet, hanjeuet tan keudeh. Adak meunyo kana kitab, pi galon dai jeuet. Tapi tabloe ngak glah deungon Tuhan. Lam rumoh, agam-agam, helm 300.000 yum helm. Nyan tabloe nyang gét-gét 300.000. Tupi hana, teugeujak Jumat hana tupi. Kon cukôp na ureuëng. Lampah kan tadong bak pintoe meuseujid, teugeuteumeung Jumat hana tupi kan, tacok helm, pluk tapeusok bak ulée, seumayang ngon helm. Itanyoe nyang inong-inong keu le lagée. Nyang bajée geutanyoe inong padum yum uroe nyoe jutaan yum. Hai nak yum tas, nyang tas BO tas nyan. Ata inong peujabat, 30 juta yum tas, 30 juta. Peue tas lé keuneuk pasoe dalam kaméng han lôt. Oh, kana seudeukah. Seudeukah dari jamaah. 1.601.000. Nyang na lagoe tadi bak. Ih, lôn pike lagoe ya, Aceh. Lôn payah daerah lagoe, om tadi. Ih, lôn pike Jawa, meudah ka tilah ata lôn peugah tanyoe. Balée kira mantong na péng tadi bak. Bukai lé. Ho ka trok ceurita. Meunyoe meunan ku, ci neukalon tanyoe nyang lagée nyan mi kan? Ya, ci neueu boh anggor padum yum. 70.000 yum boh anggor, 80.000 nyang gét-gét, 80 yum boh anggor. Boh anggor ék bloe, boh apel padum yum. Boh apel nyang meuhai ék tabloe, nyang han ék tabloe nyan keuh boh meutabah. Na ureueng tajak u rumoh talakée na boh meutabah siat, teungku preh lé siat, geujak u likot, geujak cot taloe tima, geucuet-cuet, geujok u tanyoe. Asai ka meunyangkot ngon Tuhan cit ka kriet. Meunyoe meunan teungku nyang peureulée lôn keumeung peugah puta nan teupeue bunoe. Honda ék tabloe, i rumoh na honda lhée-lhée boh sapo i rumoh, ayah jih guru beungoh na honda, ma jih guru beungoh na honda, aneuk ijak sikula na honda. Honda lhée boh i rumoh, tapi u Tanoh Suci hana jak. Untuk jak bak Nabi hana. Meunyoe meunan geukheun lé Nabi sulet kah kapeugah cinta keu lôn. Meunyoe meunan cinta bunoe lôn peugah ilôn, cinta keu Nabi beuna meunyoe meunan mulai malam nyoe. Beuna niet untuk jak bak Nabi. Idroeneuh mi woe u rumoh. Nyang galom na péng neumita céléng saboh. Neumita céléng, neucéléng péng, beulagée niet geutanyoe jameun kan. Ladôm tacéléng péng ilôn teukeusan that ureueng-ureueng teuh lôn kalon bak TV di Jawa. Teuh peuleumah musém jak u haji, ituléh inan, tukang security naik haji. Security. Security nyan nan teupeue? Satpam, satpam jak u haji ngku. Itanyoe ka jeuet keu kapolsek hana jak. Na kapolsek lam kawan bèk ka idrop kèe lom tu. Security naik haji, ka jeuet keu camat gohlom jak. Soe le gaji camat ngon gaji security. Nyang keu jeuet camat-camat payah jak, hana jak u haji, jak umrah. Igom neukalon ipeuleumah tukang piléh brok-brok di Jawa nyang piléh nyan, piléh nyan pui tem idéh pui kheun ojek ikheun nyan. Ojek nyan, piléh-piléh nyan, nyan beurangkat u Tanah Suci. Sampai viral saboh bak filem tukang bubur naik haji. Tukang bubur naik haji. Di Aceh nyang ka na tokoh-tokoh hana jak u haji. Showroom Honda na, meukat Honda hana jak u Tanoh Suci, u tanoh anoe sagai. Alèh nyan keunan tanoh mirah sigoe-goe, sira jak cok udang gob. Beuna niet, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna nyan? Meunyoe na até, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe teungku leumo ubé raya até. Makna até nyan na niet iduek lam até. Meunyoe na até na niet padé diglé iwoe u gampông. Lam glé geumeupadé teungku asé geupuwoe u gampông. Padahai meupadé lam glé cukup rayeuk resiko. Payah geutajok, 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 manyang glé teungku bak geuék geutajok. Alèh nyan hama macam tikoh na, uroe cicém, malam bui. Geupeugöt rangkang geuéh geujaga bui. Malah geucok jéh lom geuba rapai jameun. Geuduek bak rangkang geupék, pum, pum, pum. Geupék rapai ngat iplueng bui. Sampai ka teungoh malam. Teududoe ka seungab, geupike ka teungeut bui, meuteungeut deungon nyan, rupanya jaga bui. Leumah lumpo dua boh, cukup mangat lumpo. Rupanya siblah ka abéh pajoh padé lé bui. Bang geubeudôh singoh ka abéh cacah lé bui, tapi padé nyan geuteumeung puwoe meudua boh umpang keunoe gampông. Pakon? Na niet lam até. Maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe na até, padé diglé iwoe u, meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai grob lam leusong. Jameun gohlom na brek. Mantong geutôb ngon leusong ngon jeungki teungku yub mak. Padé ka geupeuduek sampéng jeungki. Tapi meunyoe hana até, han geuteumeung ku hana niet, han geuteumeung tôb padé. Geukheun bak lakoe geuh, singoh tatôb padé. Rupanya ka itôh ujeuen. Bang beungoh ka ujeuen, geukheun lé lakoe geuh, hanjeuet tatôb. Hana pat tadée padé, bah lusa tatôb padé. Lusa ka geujak bak ureueng meukawen. Lusa raya tatôb, lusa raya geujak bak ureueng sakét. Lusa raya tatôb, lusa raya geujak bak ureueng meulinggai. Lusa keudeh tatôb, meulinggai droe geuh. Sampai meulinggai padé han geuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet teungku, Singoh tatôb padé, ban geu-eu ujeuen, ujeuen hana masalah. Geumita batée lam raya sineuk, geutot batée, beusuwom batée, geucok batée, geusak lam guni lam padé teungku. Rupanya batée tutong nyan masak padé. Han jeuet keu breueh, jeuet keu gerondong lah. Peue tai kheun nyan? Popcorn lah. Jeuet keu beureutéh jameun, nyang pajoh ka meuteumé ni galak. Meunyoe na niet, meunyoe meunan droeneuh mi beuna niet. Woe u rumoh mita céléng saboh. Peuduek céléng, yue peugét, yue print saboh keureutah beurayeuk, tuléh tipék bak céléng. Peue tatuléh? Tabungan umrah. Tapi neupeugét céléng nyoe lôn peugah, trok bak cara peugét céléng malam nyoe lôn peugét. Lôn peugah cara. Bék na peugét céléng-céléng manok nyan. Ka lôn eu céléng manok nyan, céléng manok nyan kon hai peue dosa neukunyah hom ilée, kon nyang lôn keumeung peugah meunoe, céléng manok bahaya. Sabab jipasoe péng rak rueng. Nyang gura tanyoe peurumoh pasoe rak rueng, ilakoe cok rak punggong, pajan peunoh. Ilakoe asai ka hana péng rukok, rak punggong tarék sabe. Tanyoe tukang pasoe, kiamat donya, hana meujan maté, man udeb manok-manok nyan, hana meujan tadeumeung jak. Neumita céléng nyang kong saboh. Oh, tabong gas LPG keu na? Nyang hana pakai. Neuba bak tukang bengkel nyan neuyue peuruhueng. Bék nyang na gas di dalam, bék mantong na gas ipeuruhueng lé jih lé awak bengkel ngon gas, cap meusigoe beurangkat dua teuh. Mita tabong gas saboh yue peuruhueng beugét peuduek ju, neutuléh neupeuduek bak dapu. Watée neumagun, tanyoe laén inong-inong, eh? Teumagun sab lé taeu, ka lheueh tatipék nyan, nya, ban tatipék nyan, tatuléh tabungan umrah atau tabungan haji, tabalot jih. Roh taeu lé, "Ya Allah, Tuhanku, pajan lé ku beurangkat, ya Allah, Tuhanku." Nyan ban tawoe tamagun-magun, nah, uma na leubeh péng meunoe 10 ribée, pluek lé pasoe. Singoh teungoh tamagun lom lheueh tabloe eungkôt-eungkôt, "Ya Allah, uroe nyoe le raseuki leubeh 20," cub lé taculok. Nya, meunan bék titi ribée pih kiamat donya han meujan trok tajak. Nya meunyoe na niet kalon. I kamoe agam jih kalon meunyoe na niet. Rukok, nyoe lakée meu'ah ku rukok. Nya rukok, mil uroe nyoe 30 leubeh yum saboh bungkôh. Na nyang modal siuroe dua boh bungkôh. Maka 60 ribée leubeh keu rukok nyan, ék nyan ku. Ék geumita 60 ribée leubeh nyan untuk bloe rukok. Pakon untuk jak u tanoh suci ku. Nyan hana meucéh sithon, 2 thon, 3 thon aja ku. Nyan meunyoe na niet, insya Allah tabeurangkat u tanoh nyang na Honda i rumoh, cok Honda peubloe. Beubeuho lagée nyan, nyan baru beutôi maka berkorban harta, jiwa dan raga. Nya, cok Honda peubloe ju, peugah jak bak ureuëng travel, nyoe pat péng kali nyoe 32 juta, nyang 32 ladôm cit na nyang 20 sikureueng lom kalon kan? Nya, atau 35 nyoe pat 35 juta péng, pajan beurangkat ilôn ka ba lôn sidroe, keuneuk jak bak Nabi. Nya, tajak aju. Teuka leupah keudeh singoh trok keudeh ukeue Ka'bah, nyan bak pintoe Ka'bah, tadong tameugantueng bak pintoe Ka'bah. Hinan na Multazam, hinan na Hijir Ismail, hinan na makam Ibrahim, teumpat mustajabah geutueng doa, tuan. Hinan tadong beutimang taklik tamoe tabaeu. Beuraya taklik. Tameupép-pép. Hai Teungku malée ku Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Sira tadong tameupép-pép. Taklik beuraya tapeugah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Lôn ka troh keunoe, ya Allah, ya Tuhanku. Jiôh kujak i balée kiroe, ya Allah, Tuhanku. Dua boh tanoh ka kutinggai, ya Allah, tanoh anoe ngon tanoh mirah. Nyoe ka kujak u tanoh suci, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Tuhanku, Honda ka kupeubloe, ya Allah." Telepon. Telepon bak Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue." Ya, peue masalah tu, man? Ngon Allah nyang yo teungoh peumeurintah ipeungeut tu. Lé lakée péng ipeugah ibi dana rumoh bantuan teuthée, habéh péng-péng lé cok awak cok péng, dudoe peujiji gata. Meungon Allah Taala, "Innaka la tukhliful mi'ad," Allah han geuubah janji. Taklik ju beuraya, "Ya Allah, Tuhanku, Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah." Bila peureulée tatamah lom, "Neubayeue, ya Allah, lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Tuhan. Geubi lé Allah Taala, insya Allah geubi. Ya, meunan. Na beuhe neumeunan. Na beuhe neumeunan. Droeneuh ureueng inong nyang na jeulamé nyang bak takue, ploh jeulamé nyan, peubloe jeulamé nyan. Hana peue, hana payah lakée idin bak lakoe nyan hak droeneuh, kecuali ata lakoe. Nyan ka geujok keu droeneuh nyan awai. Peue bloe keudeh jeulamé nyan? Hai Teungku, lôn hana lé taloe takue paki Teungku, hana peue, maté lakoe nyan, tameukawen lakoe laén, iba lom jeulamé. Meusti maté lakoe nyan tajak u Arab, tameulakée laén, "Ya Allah, Teungku, awak Arab, ya Allah, awak Arab." Ya, plak ilakée lé awak Arab. Man tanyoe balée kira meukawen ngon awak Arab keu luar biasa, viral. Ya kan? Awak Arab mon minyeuk ideh sapo-sapo awak nyan. Awak nyan na mon minyeuk Teungku, kok kaya. Inoe balée kira mon boh sagai nyang na likot moh. Awak taneuk ba meusoe pakèk dan. Nyoe ka ilhab lakoe droeneuh ka teuma kan? Nyang ka leumah geupreh kèe-kèe gadoh apa-apa kan. Bukai lé. Talakée bak Allah. Peubloe laju keudeh, jak bak Allah. Ha, tapeu-utang Allah meunyoe bahasa geutanyoe. Tapeu-utang Nabi uroe nyoe. Nyang keu nyan bahasa tajok ilée keu Nabi, insya Allah Nabi. Nyan ka neupeugah lé Nabi, tajak bak kubu Nabi. Taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, lagée 100.000 rakaat taseumayang bak masjid laén. Taseumayang bak Masjid Nabawi, Masjid Madinah, saboh rakaat lagée 1000 rakaat bak masjid nyang nyan. Dalam Masjid Madinah na raudhah. Peue ta raudhah nyan? Raudhah keubun syeuruga. Meunyoe meunan Teungku, sigohlom tatamong syeuruga nyang asli, tatamong duplikat syeuruga. Nyan, neupeugét inan meutuléh ubé raya di ateueh mimbar, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara mimbarku, min baiti, di antara rumahku dan mimbarku, raudhah min riyadil jannah. Itu kebun daripada kebun syurga. Rupanya di dunia na kebun syurga. Teumpat mustajabah doa. Nyang keunan beutateumeung tamong, tateumeung duek-duek mantong nyan ka beureh bak raudhah. Ya, maka boh la, boh droeneuh, boh gurée-gurée. Nyang gurée-gurée lakée meu'ah. Itanyoe gadoh tapeugah-peugah keu gob, tapi pulan, pulan, pulan nyoe beuneujak u tanoh suci. Itanyoe hana tajak, adoh bloe-bloe moto cit itanyoe. Gadoh tuka-tuka moto, nyang paih gurée-gurée lam kulah api tati. Bukai lé lakée meu'ah, ini sama-sama gurée tu kan. Artinya mandum lôn keumeung peugah, beuna lagée nyan geutanyoe. Ya, meunan. Itu cinta geutanyoe kepada maka malam nyoe neukalon baki pakon neutem duek lam abée, neuduek lam embun, karena taneuk buktikan ngon tuboh geutanyoe, kon ngon babah mantong ngon até bah, tapi bahwa tanyoe cinta kepada lôn peugah saboh cerita. Sidroe aneuk miet muda jameun geupeugét lam kitab, lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na. Sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan gasien that-that, gasien aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda meutuwah nyan asai tamong buleuen Molot lagée nyoe Teungku, cukup galak ai keu Molot Nabi. Asai ka itamong Molot, meunan siuroe Molot itamong siuroe uroe buleuen, mulai aneuk muda nyan ka mulai jimanoe, meunyoe basa tanyoe jimanoe, jipeugleh droe. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku, meunyoe ôk panyang yak koh, ôk-ôk jipeugleh ukée-ukée, Teungku, meunyoe na minyeuk wangi jiboh minyeuk wangi, jisôk bajée gleh, cukup galak keu Molot Nabi. Sehingga meukaleueng-kaleueng thon lagée nyan sabe. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, manyét ka teutiek inan, meusoe jak dan. Ureuëng gasien meuninggai, dak beungampông nyoe ka lagée nyan kan? Meunyoe ureuëng kaya malam, maju malam nyan meuninggai, manyét maté banda, papeuen bungong ka peunoh tanyoe lam lampôh kan? Bak-bak jalan gob-gob jak hanjeuet lé. So, kami turut berduka cita, turut mandum turut berduka cita. Ureuëng gasien meuninggai sampai uroe nujoh hana soe berduka cita. Hai kon hinoe lôn meupeugah jauh di langét. Nah, kan? Nyoe Samadiyah, ya, ureuëng kaya-kaya ka halot rumoh dum Honda meususun macam ureuëng gasien nyan. Naik tangen dua boh nyan. Ku imum, meuku imum pitilak becut trok kadang. Meunan lé contoh dan peugah. Rupanya aneuk muda nyan lheueh meuninggai ku, hana ureuëng jak. Manyét ka teutiek inan keudroe rumoh. Ka sikhan uroe manyét meusidroe hana trok ureuëng ku. Rupanya meudeuh teuk su di langét. Cukup raya su di langét. Ya ahlul Basarah. Kebetulan kejadian lam nanggroe Basarah. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah. Fa innahu azid indi. Meunan su di langét. Ubena ureuëng gampông geuteubiet geujak deungoe su nyan. Peue ta makna, "Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, saksikan olehmu. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah." Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureuëng nanggroe Basarah bak yo geusu i langét. Su mantong geukalon ureuëng han deuh, itanyoe meunyoe keu su hana deuh, ka kok yo teuh kan. Geulanteue na tom deuh. Hana su mantong maka yo teuh. Maka ureuëng teuh meusu geulanteue, tum geulanteue nyang teungku-teungku, nyang pimpinan-pimpinan dah, Yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha may yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Iya, gaya. Itanyoe nyang gaya dia doa, mai tanyoe pane na. Tum, ka peulon TV. Itanyoe kenyang lagée bak Allah. HP, HP ka peulon. Ka tarek cok listrik mandum, geulanteue. Ya kan, nyang meunyoe tanyoe inong. Nyoe nyang batak-batak bacut keudeh, tum, geulanteue, alek ma aku. Ka? Rupanya teungku karena hana deuh. Ci meunyoe deuh pane yo teuh, karena su i wateuh lom. Meunyoe su di miyueb pane yo teuh. Nyang ci neuduek lam kawan neutoh geunteut beurayeuk. Pruk neutoh geunteut, karena su di miyueb hana yo ureuëng. Tapi meunyoe sab, pum, yusabbihu ra'du. Meunyoe puk itu geunteut, nata yusabbihu geunteut. Hana kan? Ha. Mam nyoe itoh geunteut, puk itoh geunteut, ma geuh, cukôp khieng geutoh. Geutoh lé ureuëng nyan, nyoe peureulée mangat toh keudroe lah. Lé kan? Meunyoe geunteut tajeuet teunak, geulanteue neujeuet teunak. Ha. Meusti tum geulanteue, kaya lét ma keu keudeh. Neujeuet kheun. Ha, pakon hana jeuet kheun. Ya tidak. Ma pakon geunteut tajeuet kheun, hana keujadian ureuëng itak lé geunteut. Meusti teukeudi na ureuëng itak lé geunteut, geunteut-geunteut hana jeuet teunak. Pruk itu geunteut. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Nah, dan itanyong lengan peujeuet hana ka teunak, hana jeuet baroe dua droe maté itak lé geunteut. Bukai lé peubuet ka keunan tu. Teungoh tapeugah keu ceurita bunoe. Rupanya beudôh ureuëng mandum ban geudeungoe nyan su, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, jak kalon, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah, beudôh ureuëng teubiet mandum lam nanggroe Basarah, geujak cok aneuk muda nyan. Geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geutanom. Lheueh geuseumiyueb uroe teungku, enteuk malam, ban saboh gampông. Ban saboh, meunyoe basa tanyoe, saboh keucamatan nyan. Ubena ureuëng geumeulumpo mandum, mandum meulumpo, aneh, saban lumpo lom. Meusti na ureuëng bloe buntut watée nyan, mandum keunong. Geulumpo lé ureuëng lam nanggroe nyan, nanggroe Basarah nyan teungku. Geukalon aneuk muda nyan, rupanya aneuk muda nyan na dalam istana nyang hebat. Cukup lagak istana nyan, makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat, bajée aneuk muda nyan cukup lagak, bée aneuk muda nyan cukup wangi. Jih cukup lagak hi. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe? Peue keuleubehan kah sehingga lagée nyoe meurumpok kah istana lagak that, bajée kah lagak, makanan bée keuh cukup mangat? Sira ikhém ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bita'dhimin maulidin Nabi, phon-phon, deungon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? "Bitajammali," jaweueb. Bitajammali nyan meunyoe basa tanyoe deungon bersolek, deungon berhias. Teutamong buleuen Maulud kusok-sok bajée gleh, kupeugleh-peugleh droe karena cinta kepada Nabi. Maka cinta kepada Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nyoe janji Nabi, soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Nyan sok bajée gleh, peugleh droe mantong meurumpok. Pahala geupeuteumeung syeuruga. Itanyoe kon galom trok bak ayat, teungku galom na, bak tanyoe teumolo tahias gampông beugöt. Nyoe khanduri-khanduri na barô kan? Na khanduri malah tanyoe na geupeugah lé nyang jih, geupeugah inoe peue malam na nyang mulod malam lom kan? Aci tapeugöt lagée nyan, beuleubeh daripada 17 Agustus mulod. Bila peureulée jalan-jalan tahias, rumoh-rumoh tahias, itanyong lé ureuëng puta lé keujadian. Mulod. Itanyong 17 Agustus bendera glong mandum, di kanto-kanto camat, rumoh-rumoh bak-bak honda ikat bendera merah putih. Keupeue? Memperingati 17 Agustus hari kemerdekaan. Kon salah. Tapi Nabi Muhammad nyang proklamirkan kemerdekaan, nyang geupeumeurdeka manusia dari donya sampai ho akhirat, beumeurdeka daripada apui nuraka, wajar that jih lom tapeurayeuk beulagée nyan. Beuleubeh bak 17 Agustus. Ya, meunan dak peurayeuk Maulid Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, pakon rayeuk that hikmah Nabi Muhammad keu tapeurayeuk Maulid Nabi, ci neueu lôn peugah. Rupanya Allah Taala geuciptakan donya nyoe. Óh lheueh geucipta donya nyoe, donya nyoe sangat hina bak Allah. Nabi Muhammad neukheun ad-dunya jifah, donya nyoe bangke. Meunyoe meunan brok that-that donya nyoe, hina that-that donya nyoe. Allah lheueh geupeugah donya nyoe hana yum bak donya nyoe bak Allah. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok, dub sayeuep jamok mantong meuyum nyang dit na nilai bak Allah. Sungguh keu kafé meusaboh teugok ie han geubi lé Allah. Meunan geupeugah lam tauhid. Tapi karena donya nyoe hana yum bak Allah, hina that-that donya. Tapi dalam kehinaan donya nyoe na makhluk nyang mulia geupeugah lé Allah, na teumpat nyang mulia. Dalam sithon 12 buleuen geupeugah saboh buleuen nyang mulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dunia nyang hina tapi na uroe nyang mulia, na buleuen nyang mulia, buleuen Ramadan. Dalam sibuleuen buleuen Ramadan nyang mulia, na nyang geupeumulia lom lé Allah, yaitu saboh malam geuboh nan malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, ni lom. Ka leubeh-leubeh lom daripada 1000 buleuen. Simalam malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia lé Allah, uroe Jumat. Ni kan di teungoh-teungoh hina na nyang mulia. Di antara buku-buku, meujuta buku, na teusaboh buku nyang sangat mulia. Itulah Al-Qur'an. Geupeugah lé Allah. Dalam watée na watée-watée nyang mulia, watée mustajabah lé Allah Taala. Geupeugah watée-watée mustajabah, watée geutueng doa Tuhan. Di antaranya watée ineuk lôb mata uroe, teungoh azan dan sebagainya. Uroe-uroe phon itreun ujeuen ka treb hana ujeuen, watée itroh ujeuen nyan watée-watée mustajabah doa. Alheuh nyan geupeugah teumpat lé Allah, di antara teumpat-teumpat nyang hina, na teumpat nyang mulia, yaitu Ka'bah. Alheuh nyan masjid, alheuh nyan dayah, alheuh nyan rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, itu teumpat-teumpat nyang mulia. Di antara makhluk-makhluk nyang hina, na makhluk nyang paleng mulia, itulah Nabi Muhammad. Hai mi. Nabi Muhammad nyan kon nan, kon droe geuh mantong mulia. Nan Nabi Muhammad nan mulia. Rupanya asai ka meusangkot bak Nabi Muhammad mandum mulia. Contoh meunoe neuh ngon mangat muphom. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo na mulia? Leumo. Na tom ureuëng jak pujoe-pujoe leumo. Geuseumah-seumah leumo keucuali awak Hindu kan? Ha, tanyoe ureuëng Islam na? Hana. Meunyoe meunan leumo hana mulia engku, ha, sekedar tapajoh meunan. Kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo hana mulia. Tapi pat iduek kulét leumo nyan hana mulia. Meunyoe salah bak iduek. Neucok kulét leumo teungku na adée beutho. Oh, lheueh neusie leumo, neucok kulét leumo, na adée beutho, lheueh na adée beutho, neupeugleh, neurah beugleh, neuikat bak tambo. Na turi tambo daerah nyoe mantong? Na tambo nyoe? Tambo nyan geuikat bak tem, geuikat bak tem, tem minyeuk, geupeuduek bak meulasah. Jameun teungku, ngon hôi gotong royong, ngon hôi macam-macam untuk ureuëng gampông ngon tambo nyan. Tapi meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tambo teungku, nyan poh 3 malam ipoh lé gob. Meunyoe keunong buleuen puasa, poh 3 ibeudôh aneuk muda teungku, iseutôt kayée, hana iteumeung kayée, ngon goe peunyampoh jadi. Icok ipéh. Ipéh. Poh 3 malam ipéh. Sangkira jih peugah haba tambo, itanyong bak ureuëng péh, "Keupeue ka poh lôn teungoh malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh tambo nyan, "Hai sawo, hai limpap. Man sawo ka poh lôn, ka poh lôn. Ka meungon lom ngon tambo, hai kulét leumo limpap." Meunyoe meunan kulét leumo imeungon ngon tambo, imeungon ngon tem nyan poh 3 malam ipoh lé gob. Nyan eu. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adée beutho lapék peugét keu lapék Quran. Cicok peugét keu lapék Quran. Ya, poh 3 malam ureuëng beudôh geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim," atau taqabbalallah. Geucok geucom. Geucom, geupeuduek ateueh ulèe, geupeuduek bak dada. Nyan, karena yeh geucom Quran, ka meucom kulét le. Ha, ni meunyoe meunan kulét leumo. Pakon? Meunurot ngon. Udeb tanyoe manusia nyoe meunurot ngon, ngon soe tameungon. Meusti tameungon ngon Kapolsek, ngon bupati, tajak sampéng bupati, geujak bupati, tanyoe sampéng bupati. Nyoe tanyoe icom jaroe lé gob. Yue hormat lé gob. Nyan ijak aju Babinsa pulan atau ijak Kapolsek. Ya, meunoe yue hormat, yue hormat bupati. Itanyoe sampéng, meunoe cit yue hormat. Pakon padahai tanyoe tukang tijik dah bupati. Nyan ngon teuh. Tabeudôh tajak ngon ulama ku, ban tajak ngon Abu Tumin awai ku. Ngon Abu Tumin tajak ngon tu, sa tajak ngon tu, tanyoe mat ju jaroe, culok ju jaroe tu, keunoe sa mat ju pura-pura tu, hai geujak padahai tu ku teuga ureueng. Nya. Tu sanggob geuba moto keudroe. Na pernah lôn tanyong bak Teungku Aceh nyang beuet di Blang Bladeh. Teungku Aceh pernah geujak u rumoh lôn. Lôn tanyong, "Droeneuh Teungku Aceh jak-jak ngon tu, na pernah geuba-ba moto tu?" "Oh, kamoe na pernah yue ho Aceh Selatan, woe rot Medan." Ngon tu tanyong geupeugah nyan. Dua lôn. Geu-eu lôn lé tu kheun Teungku Aceh, ka meuhi leumoh lôn bak lôn ba. Geukheun lé tu, "Han ék lé Teungku Aceh nyoe, boh treun geuba." Ha, geuyue duek-duek sampéng. Meugeuba teuk lé tu moto tronton lhèe boh geukoh curu sare geukoh. Geubalek keu geutanyong bak Teungku Aceh, "Na yo, na yo, na yo," geutanyong. "Na yo," geutanyong. Sare meuasap geuba plueng moto. Tapi teuh geujak lam gampông nyoe, pasal kan na peuet-peuet droe ureueng mak, meugeumumak, ya. Abu Paya Pasi teuh geujak sini, ka payah tamak bak sapai i Arab, cit teutap Abu Paya Pasi meuprek-prek teuingat kèe ka lheueh kulét keu nyan, hai lé. Pot tajam geujak. Nyoe bit. Hék lé kuseutôt ho ka Abu, ban teuka ba es krim Abu. I Arab ipeudong moto lagèe moto bok, es krim ibagi dalam. Kon ku ka Abu Paya Pasi keunong jak. Oi, lôn pi kupreh malam kok reugrah teuh. Wak dong lôn-lôn i likot nyan. Lôn-lôn ibi. Ha, ni kala rupanya teuh meuhi sama nan. Ban tajak i sampéng Abu ke banyak. Ah, jaroe Abu siap iteugam lé ureueng. Icom ibalek-balek. Itanyoe cit jaroe tanyoe lam geutik Abu tinggai tajok ju jaroe tanyoe. Adak keu lhèe goe, meudua goe, keu jeumeung teubalek cok. Bai pereksa meufatihah tan jeuet teuh. Cuma karena konek keunan, ya kan? Ban tajak sampéng tu, sampéng ulama tajak, ya icom jaroe jih, icom jaroe tanyoe lah. Ci jak meukleh sira teuh, boh soe nyang mubuet, meusaleuem meunan tobi. Meunan rupanya sai ka meukait, meukasambong meunan. Nabi Muhammad nyoe karena Nabi Muhammad mulia, peue nyang meusangkot bak Nabi geupeumulia? Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Karena meusangkot ngon Nabi. Maka ban tapeugah molod, molod Nabi, mandum ureueng seumangat. Ci peugah kali nyoe balek sigoe. Nyoe molod, molod, tapi kon molod Nabi. Molod soe? Molod Jokowi. Soe nyang ka mubuet? Ya kan? Meunyoe meunan Nabi nyoe mulia, peue nyang meusangkot bak Nabi muli? Trok bak nan Nabi mulia. Lôn peugah keulebihan nan Nabi mantong malam nyoe. Beubek lé tapeugah ceurita keu Nabi nyoe cukup panyang ceurita. Lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Nyoe nan luar biasa. Nabi nyang pertama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam, kan? Ci lôn peugah keu ceurita Nabi Adam. Nyoe ka seuréng tadeungoe, tapi enteuk nan peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Watée Allah Taala lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, neupeugét Iblih. Iblih beutôi lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, peue nyang na lam syeuruga pajoh nikmati mandum. Silakan Adam, bebas Adam. Tapi ingat, nyoe sibak bak kayée sagai. Wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bak kayée nyoe bék puto-puto Adam. Nyan nyang aneh. Padahai dalam syurga itu tidak ada larangan, tapi geupeugét meunan lé Allah karena na hikmah. "Wala taqraba hadhihis syajarah." Nyoe bak kayée nyoe bék kaputo droe keu Adam beuh. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata zalim Adam. Gét ya Allah. Peugah bak Hawa bék pajoh, gét. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, tahun pun silih datang menjelang, bahasa geutanyoe. Nabi Adam lam syeuruga dua geuh ngon Siti Hawa, oh, ma cukôp seunang, dua geuh lam syeuruga. Tapi hantom iteubiet su Nabi Adam bak Siti Hawa, hantom geukheun, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun, padahai cit dua geuh. Tapi na aneuk muda gampông tanyoe beuhôi kheun bak aneuk inong, "Dunia milik kita berdua," lé. Padahai dubnoe ramé tanyoe mantong jeuet kheun jih dua. Itanyoe lé aneuk inong, nyang laén bang, nyang laén ngontrak lé. Rupanya bak saboh uroe, Iblih geuikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa cukôp seunang-seunang, teuingat Iblih. Sangkira Adam ngon Hawa nyoe bék na lam syeuruga, lôn tinggai sidroe keunoe, cukôp seunang lôn. Rupanya han ék eu nikmat Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyang keujeuet Iblih teungku lam syeuruga kan han ék eu nikmat gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék eu nikmat gob nyan teumasok seupupu ngon Iblih. Sabab Iblih sifeuet ka lagée nyan lam syeuruga lagée nyan. Teungoh seunang han ék eu gob. Padahai jih seunang han ék eu gob. Peue lom nyoe susah jih. Nyang keujeuet sifeuet Iblih teungku asai ka susah gob nyan barô seunang jih. Neu filem-filem hantu. Sifeuet hantu meunoe, ku meusti tanyoe takheun poncong keu tanyoe kadang. Sijak bak rumoh gob, nyan sifeuet hantu, sifeuet Iblih. Bah jak bak rumoh gob teungoh malai tok-tok pintoe. Geubeudôh ureuëng po rumoh geuplueng jak buka pintoe. Watée geubuka pintoe, Iblih hana idong inan ku. Beudôh ureuëng po rumoh kalon keunoe kalon keudeh hana ureuëng. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Soe? Soe? Soe lé bék mayang? Soe lé?" Hana kutôp pintoe lom, pluk kutôp pintoe. Na 10 minét tok-tok lom. "Soe lé?" Geubeudôh buka lom pintoe. "Soe lé peukaru gob? Ka tamong laju." Dudoe hai kiprak kutôp pintoe. Tok-tok lom. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Hana that jang wak buka lé." Itok-tok sabe-sabe. Geubeudôh nyoe ka eu inoe, nyoe ka peungeut lôn bah. Siap geubuka. Ban geubuka pintoe, idong laju poncong paih ikeue geuh nyan. Idong hantu. Ban idong hantu, ban geu-eu lagée, pam, reubah pansan. Watée ureuëng po rumoh pansan, nyan poncong nyan putai peugét. Ureuëng po rumoh geuklik, nyan hantu nyan putai peugét. Ikhém ku. Hana iklik jih dah deh, ureuëng po rumoh ka geuklik, meuklik jih hana. Ijih nyan keu barô seunang. Barô khém pakon ka susah gob. Ibalai kira na ureuëng lagée nyan, teuka susah gob khém nyan. Nyang keunyan poncong udeb. Beususah gob seunang nyan. Rupanya Iblih teungku irayu teuk Nabi Adam beupajoh boh kayée nyan, wal geuboh nan khuldi. Akhir singkat cerita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Entah lé neupajoh boh khuldi nyan lé Nabi Allah Adam teungku, karena Allah ka neularang, teusut pakaian syurga teungku. Teusut pakaian syurga ngon Siti Hawa teulheueh bandua. Payah geujak cok ôn kayée geupeugét ngon tôb aurat, geupeusut pakaian lé Allah. Sigoe salah teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét donya, geucok Nabi Allah Adam geupeutreun keunoe donya, teubiet lam syeuruga. Troh u donya geupeupisah lé Allah Nabi Adam, riwayat di India na riwayat Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Sebenarnya jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe nek neung, meunyoe bahasa Aceh Teumieng. Sebahagian Aceh Utara na nyang ikheun, peue ikheun daerah nyoe? Mami. Mami, nyang agak kota mami. Meunyoe u Pidie keudeh lé mayok ikheun. Mak nek, macam tu. Inoe peue ikheun? Odong-odong. Oh, pokok jih hom lah. Peurumoh nek gam, teupeu nyang neukheun-neukheun. Rupanya teungku nyang keu Jeddah, Siti Hawa keudeh u Jeddah. Nabi Adam meunan geupeutreun. Iblih teungku. Ipike lé Iblih bunoe ka Nabi Adam sagai treun ka salah. Rupanya jih-jih roh, sebab jih tukang atur program. Nyang keujeuet roh awak-awak peugah program roh. Maka tapeugah program gét, roh geutanyoe lam gét. Tapeugah program brok geutanyoe hana roh tapeubuet, tapi roh peugah program, roh geutanyoe keunan. Rupanya Iblih pih geupeutreun u donya. Nyan teuh neukalon. Jadi ci neukalon nyoe nyang hana bak Nabi Adam, ku han geuteumeung bak Nabi Adam, tapi na bak umat Nabi Muhammad. Pertama, Nabi Adam sigoe salah gara-gara pajoh boh khuldi, meunyoe takheun salah ilée, walaupun Nabi hana salah, nyan hai tapeudupat nyan ilée enteuk, ya kan? Enteuk na teungku-teungku peugah lam pota ka pidato teungku nyan. Nabi ka hana salah, Nabi ka maksum, ikai pih kuteupeu dah ya. Nyoe cara lahé lé tapeugah. Cara lahé tapeugah, meusti tapeugah salah kan? Rak ta-eu keu saboh. Nyoe fatakuna minadh dhalimin dhalim. Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi nyoe sigoe teungku, nyang pertama teusut pakaian. Nabi Adam sigoe salah teungku teusut pakaian. Itanyoe umat Muhammad teungku meuribée goe salah. Tasut pakaian tapeubuet salah, tapi geupeusok bajée Tuhan. Nyan ban sayang Allah keu umat Nabi Muhammad. Nabi Adam sigoe salah sut pakaian syurga, teusut pakaian. Itanyoe tasut pakaian tapeubuet salah. Ureuëng meuzina na geusok bajée? Hana, geusut pakaian ku, geumeulhon geumeuzina geupeubuet salah, tapi geupeusok pakaian lé Tuhan. Lheueh imeuzina teungku jeuet isok iluweue lom, jeuet isok bajée mantong geubri idin lé Allah Taala. Padahai Allah kan beuôk sagai geupeugah syet, meunyoe basa tanyoe geucukeh lé Allah, ret mantong geuweng beuôk mantong geupeukreueh jaroe Tuhan. Jaroe tupeng meunoe ban 12, geupeugah aki tupeng, kiban aneuk sok iluweue. Tajak tupeng meunoe iluweue kiban cara tasok. Jaroe teuh péng meunan. Meuteulhon teuh ureuëng-ureuëng meuzina teuh tajak bak jalan, teuh taeu bak jalan keunan peue takhém. Ureuëng takheun, layang Aceh. Meutat raya teuraje. Meusi lé contoh. Geupeugét meunan lé Tuhan, geupeugét lagée ureuëng stroke. Neu lawét nyoe teuh ureuëng keunong stroke na teujalok teuh. Bak geuduek pham reubah aju hanjeuet mumat lé sapeue kan beu oh sagai geupeugét Tuhan. Andai kata geupeugét meunan, tanyoe lam salah tasuet bajée tapi geubi bajée Tuhan. Nabi Adam teungoh sôk bajée sigoe salah, geusuet bajée. Saboh keuleubehan geutanyoe umat Muhammad buet Tuhan. Nyang keudua, Nabi Adam sigoe salah dari dalam syurga geupeuteubiet lé Allah. Sigoe salah geupeuteubiet lam syurga. Itanyoe umat Muhammad meuribée-ribée goe salah. Sigoe beutôi geupeulôp lam, sigoe beutôi. Mulai céh bak ma teupaléh, nyoe lakée meuáh bahasa gasa, bahasa Aceh teumieng cit meunan. Paléh udeb geutanyoe muda teupaléh, tuha paléh, bak maté teungku meuteumeung kheun, "La ilaha illallah," plak maté, game over teuh. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udeb jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal, tamong syeuruga. Kami oh tangan mak, mak, mak. Udeb teuh salah sabe-sabe, plak maté la ilaha illallah. Teuma bèk tapeugah persiapan. Meu'entik, ilôn kupreh lagèe nyan mantong, hana tateumeung kheun. Sebab tanyoe meunoe ku, la ilaha illallah nyan kan, tanyoe maté teukeujot. Ureueng teukeujot neu puta nyang biasa bak babah keu nyan meukheun. Ya kan? Ureueng teukeujot, ipeukeujot lé gob. Meunyoe biasa Allah, Allah. Ah, lah bèk kapeukejot lôn hai. Ya kan? Bak tajak meusipak batèe, astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Allahu Akbar, teukeujot. Allah, la ilaha illallah, puta nyan. Nyan biasa. Tapi meunyoe kon biasa nyan, bèk peukejot lé gob, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Puh, ipeukeujot lam puskesmas gitu. Menurutnya, menurut buat biasa. Itu nyoe kan bak biasa nyoe, ya kan? Iji meunyoe hana biasa nyoe, ureueng azan mantong, ya azan, hana biasa, hana peue tre. Nanti lagèe pidato, "Itu ku peue geupeugah cit ka ék kah keunoe?" Ureueng azan ya, azan di meuseujid ku hana biasa, hana peue tes. Na ureueng kan, bak geuazan, aléh memang meunan jeuet, aléh memang grogi. Lewat panyang léh tuwoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyan bèk tapike mangat sang. Teuta-eu gob nyoe. Na ureueng geudong imum, hana biasa, geutulak-tulak lé gob, meugeudong lé nyan. Allahu Akbar. Abéh Fatihah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Dole likot. Amin. Hana biasa. Ka, meunyoe meunan maté geutanyoe meunurot biasa bak ba, biasa Allah, Allah bak ba. Nyoe biasa pula laén ka. Ha, maka rupanya nunggu. Ka. Yang kedua, ci neukalon. Allah Taala geupeugét umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah, geupeuteubiet lam syeuruga. Itanyoe sigoe beutôi, geupeulôp lam syeuruga. Ka dua boh keulebihan umat Muhammad. Nyang meunyoe tapeugah ceurita tu kok jai keulebihan umat Muhammad. Ti tapeugah meunyoe sip watèe. Ahli nyan puta lom. Nabi Adam meunan geupeutreun u donya geupeupisah ngon peurumoh Tuhan. Sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Itanyoe meusapat-sapat ngon peurumoh, peubuet salah lom, geupeusapat Tuhan. Aci neu salah tanyoe uroe nyoe lakoe hana seumayang. Keunong peurumoh, peurumoh hana seumayang, tapi sapat-sapat ju udeb sampai maté dua geuh. Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh, itanyoe bandua salah aju, meusapat ngon peurumoh teuh. Sapat-sapat ngon peurumoh, na nyang tamong peunjara meukat sabu-sabu, peurumoh pih nyan buet, lakoe pih nyan buet. Ya kan? Na rumoh lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, meutamah aneuk, aneuk hana seumayang, trok meulintai, meulintai tan seumayang, ban saboh weue geuh hana seumayang. Han cocok lé takheun keu rumoh. Ijih meunyoe rumoh na ureueng seumayang, nyoe cit hana seumayang meukeupon, ju mandum hana seumayang, peue takheun, leumo na seumayang ban saboh weue. Hana, maka cocok that takheun weue. Saboh weue nyoe. Mah, tajeuet kheun inoe sabab inan na weue jangka. Keunan meutajak ujong blang keunan pat gampông weue jangka, lam weue tinggai. Maka yo tu cit padahai cit memang nyoe lam weue. Hai gampông weue, bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka padum boh kah kelebihan nyoe? Ya. Geupeupisah ngon peurumoh, tanyoe geupeusapat ngon peurumoh salah. Berarti leubeh tanyoe geupeugét lé Allah Taala. Alheuh nyan puta lom, Nabi Adam payah beurangkat, iho geujak u Arab, iho Meukah, hideh geutueng taubat Nabi Adam. Itanyoe umat Muhammad hana musti jak u Arab geutueng taubat Tuhan, lam keuleumbu geutueng taubat Tuhan. Sira taéh tingat, "Ya Allah, dan ku geutat jai desya, ku neupeuamphon, ya Allah. Han lé kuulang buet-buet nyang kana." Pluek maté, geutueng taubat Tuhan. Maka lam keuleumbu geutueng. Nabi Adam payah beurangkat iho u Arab, meubuleuen-buleuen geujak ngon dapa. Iho ideh barô geuteurimong taubat. Meunyoe meunan nyan ban geupeuleubeh umat Muhammad. Ka, sinoe lé. Meunan geupeutreun u donya Teungku. Iblih meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Meunan treun u donya Iblih ijak u laôt. Nyoe cit deungoe beugöt. Bèk enteuk lakoe neuh nyang jak u laôt ban woe enteuk ka neukheun ka iwoe Iblih lôn. Geutanyoe lakoe soe peugah Teungku Wahid beuklam geupeugah nyan. Laôt, Iblih ijak u laôt. Mai droeneuh ka neujak u laôt cit, maka nyan cit. Nyang takot droeneuh tamong rot pintoe teubiet rot jeundela. Iblih ijak u laôt kon jak keumawé Teungku. Kon jak boh pukat. Peubuet cit Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Jak upat Nabi Adam bak eungkôt. Di eungkôt bai deungoe ipeugah ju bak eungkôt laén. Ngon meupeugah-peugah di saboh laôt. Oh, kok bagah informasi eungkôt, kok bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka teusebar keusalahan Nabi, barô geupeutreun u donya nyan ilèe jak peugah Teungku. Rupanya Allah Taala geukalon supaya bèk panyang lé ceurita, bèk sampai troh u darat bahasa nyoe. Geucok eungkôt lé Allah Taala meugeusuet di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah, lé manok na lidah, cicém na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Uleue meucabeueng lidah, tapi eungkôt hana patéh singoh beungoh neupreh mugée teuiba. Bak eungkôt. Mugée, eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah droen neusut. Bèk neujak sut lidah lôn. Maka eungkôt geucabot lidah Tuhan. Keupeue? Bèk lé peugah-peugah keusalahan. Meunyoe meunan nyoe keuh saboh tamsilan, ya, nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyoe keuh bahwa tamsilan keu manusia nyang galak peugah keusalahan gob, nyang galak meuupat keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah Tuhan. Di akhirat geusuet, meuupat nyan uroe nyoe hana musti ngon babah mi eu. Pakon, bak Yasin bunoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," jaroe ipeugah haba. Uroe nyoe jaroe jeuet ipeugah haba mi. Kiban cara ipeugah haba jaroe? Ituléh. Ituléh bak HP, ipeuék bak TikTok, ipeuék bak Twitter, Instagram, bak Facebook. Upat keu geuchik, upat keu imum, inan. Kemudian upat. Tuléh. Pajoh ju, breuh raseuki ngat raya pulot, plak pui. Ibaca lé gob na ngon teuh 5000 bak Facebook, bak 5000 ieu lé gob. Paleng kureueng ka ibaca lé gob, gara-gara tanyoe tuléh. Nyoe jaroe nyoe singoh akan ék saksi di akhirat. Maka gunakan media itu dengan baik. Tuléh beugöt-göt, ibaca lé gob, jeuet keu ibadah sampai maté titreun pahala. Beugöt-göt nyan mandum meuramah, nyang ubé kheun-kheun keu gob bak HP ka lheueh lôn eu mandum ka meuramah. Nyang upat gob, muphom keu gob. Gob ipoh ideh i Jakarta, gobnyan mupèp-pèp inoe. Oh, ka kheun teuh dudoe ka meumasalah ngon polisi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dah, iya lah polisi. Nyang upat-upat keu gob, i donya ka bermasalah, peulom akhirat. Beugöt-göt, ya, beugöt-göt. Ya, nyang na Facebook, ya, tuléh beugöt-göt. Bèk tuléh upat meuupat inan. Ya. Meunyoe meunan teungku ureueng nyang meuupat di akhirat geucabot lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geucabot lidah. I donya geupeukreuh lidah Tuhan. Hana geucabot, geupeukreuh, nyan leubeh bahaya lom. Pajan geupeukreuh? Watèe maté. Nyan cukôp yo. Watèe keuneuk maté teungku. Ka sigoe minggu han maté-maté teuh. Lam rumoh sakét, lam kama ICU tanyoe. Beudôh ureueng jak peuintat tanyoe, geujak Teungku Imum. Geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geusoe Teungku Imum peue ok ma kok. Takheun ju keudeh. La ilaha illallah. Itu nyang mantong dasar. Oh. Geusoe Teungku Imum. Oh, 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 oh. Jadi maté bah. Ilong na unda gok pakai oh. Ha, kan meunyoe jadi awak buka pengumuman ju ka seupôt oh. Jadi maté. Nah, padahai meunyoe tateumeung kheun lagèe bunoe dakhalal jannah. Rupanya nyoe sifeuet Iblih, nyoe geupeugah keu cuntoh. Di Nabi Allah Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam. Klik. Mau basa Pidie. Nabi Adam meunan treun u donya teungku geuseutèl laju un, un, bak geuingat, ka pajoh boh khuldi. Tuhan ka lheueh peugah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Meutoe bèk, i geuh nyan ka geupajoh. Bak teuingat keusalahan, meugeumoe watèe Nabi Adam, un, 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 klik sabe-sabe. Dubna trép klik Nabi Adam. Ada riwayat yang menceritakan hampir 300 tahun lamanya. Rab bèe 300 thôn klik Nabi Adam, klik. 300 thôn klik. Geuklik sabe-sabe. Ié mata Nabi Adam rhoi teubiet teungku ka jeuet laôt di likot. Rupanya geupeutimoh bak kayèe dua macam bak ié mata nyan timoh bak kayèe. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keudua bungong lawang kléng. Keunan bungong lawang kléng neutiek-tiek lam goa. Bunga lawang hitam sekali, Bu. Hai lawang kléng, peue ta taneuk kheun maka hitam sekali, ya. Maka bungong lawang kléng nyang ngon kulét manéh geutiek lam kuah, lam ié, pakon jeuet bak ié. Geutôi lé ureueng, hai jeuet bak ié mata, hana geuteubiet ié mata teungku. Cicok bungong lawang kléng ngon kulét manéh lambong lam kuah beuteuga beuipo kuah lam mata, geuteubiet lom ié mata. Rupanya dudoe geupeugöt binatang lé Allah, jeuet binatang. Watèe ka jeuet binatang, ubena binatang jak jieb ié mata Nabi Adam. Watèe jieb ié mata Nabi Adam, cukôp mangat ié mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai, mangat that ié nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, watèe geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Allah Adam. Meugeulapor ubak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam, binatang nyoe, ya Allah, pakon binatang nyan?" Ipeugah, "Ié mata lôn dijép lôn," ipeugah, "Ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh nikmat, leubeh mangat, leubeh leuzat bak lôn," kheun Allah, "daripada bak jih." Pakon? Ié mata ureueng nyang rô teuingat keu donya. Rupanya lôn apui lam donya nyoe ngon ié. Meunyoe meunan apui nuraka jeuet peulon ngon ié. Ngon ié peue? Peue ngon ié manoe droeneuh? Ngon ié mata. Lhèe boh ié nyang paleng gèt lam donya. Nyang peurtama ié teubiet bak jaroe Nabi tu. Pernah watèe teujadi prang, ureueng cukôp khueng di Arab, pané ié sampoe uroe nyoe payah na ié teungku. Rupanya Nabi neupeugöt jaroe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi treun ié brung, ureueng meureupah-reupah jak jieb. Nyan keuh ié nyang paleng gèt lam donya. Sigoe tok teubiet, karena watèe Nabi, uroe nyoe hana teubiet lé, Nabi hana lé kan? Ha. Itu ié nyang paleng gèt. Nyang keudua, ié nyang paleng gèt, ié nyang teubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi ta, Nabi ié mon Zam, nyan ié nyang paleng gèt. Nyang keudua, nyan ié Arab bandua. Nyang keulhèe na lam gampông tanyoe. Peue ié? Ié mata umat Muhammad. Nyang teugeuklik teuingat keu desya. Nyan ié mata nyang rô nyan geutampong lé malaikat, geupreuk ateueh ureueng nyan singoh lam nuraka, keunong bak muka, leupie bak dada, lôn apui nuraka. Nyang keujeuet beuseuréng taklik. Taklik beuteuingat keu desya, tapi meutanyoe uroe nyoe dukut teuingat keu desya kon taklik cit teukhém teuh. Aci woe rumoh teuk tes ata nyan. Trok rumoh lakoe duek ikeue, peurumoh duek likot. Peulon lampu meusiplôh menit taduek taingat keu desya nyoe reutak tanyoe cit kon taklik teukhém teuh. Ban taingat keu desya. Geutanyong peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geutôi lakoe, "Teuingat ku watèe meucewek ngon gata reubah tangén lam blang." Dudoe meugeukhem duek peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Watèe meucewek nyan ka na reubah tangén, ilôn até hateueng, droeneuh ka laék keubeue." Teuingat keu desya hai tem teuklik tu. Aci nyan payah tanyoe malam-malam uroe raya, meusti geutanyoe ureueng inong kan, nyoe lakèe meu'ah contoh. Meusti tanyoe ureueng inong malam-malam uroe raya nyang sigoe-goe nunggu. Seumeu udeb teukadang sigoe lagèe nyan kan, taduek malam uroe raya, taduek taingat keu dosa. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Cukôp jai dosa lôn, ya Allah, dosa rayeuk, ya Allah." Nyang peurtama, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Balèe bak sampéng rumoh dayah lam gampông hana kujak beuet, ya Allah. Gadih kukon jameun, ya Allah, tamat SMP geujok bak SMA lé ayah. Aneuk nyang geukirém u Banda geudeh bak kak, tamat SMA langsong kuliah, hana kujak beuet, ya Allah. Ya Allah, Teungku, dosa lôn, ya Allah, deuet na jai lôn hana kubeuet, ya Allah. Nyang keudua, hana kuseumayang, ya Allah, deuet that tinggai seumayang watèe kujak kuliah. Tamong poh 2, ya Allah, woe siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Watèe keuneuk seumayang, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Ikèe cit nyang kupreh-preh. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah jameun kusok siluweue keutat-keutat that. Padahai kujak bak Al-Muslim, kana Al-Muslim ka keu awak agam, Al-Muslimah hana. Kok keutat-keutat kusok siluweue, ya Allah. Na nyang peureunah, ya Allah, dan kunyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang sigoe cukôp brat keutat kusok, ya Allah, ukoran kutoh geunteut han iteubiet. Watèe kutran-tran kan han iteubiet, han ituho teubiet. Na nyang peureunah rab babah iteubiet. Ah! Nyan dosa lôn nyang peurtama, ya Allah. Dosa lôn nyang keudua, ya Allah, ya Tuhanku. Watèe kana lakoe lôn seuréng that berternak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh berternak. Ijih meusi teumeunak meunyoe ka le-le nyan teumeunak sigoe. Meunyoe ka le goe kon lé teumeunak, berternak. Lagèe ureueng peulara manok meunyoe saboh nyan memelihara ayam, meunyoe ka le berternak ayam. Seubab até ka le. Tiep-tiep uroe teunak lakoe, lakoe bangai. Tinggik-inggik. Bangai. Meugom bangai. Untông na keu lakoe, gara-gara meugom nyan keunan aneuk miet. Bukan, bukan keunan. Astagfirullahaladzim. Ben eu keunoe malée gob. Ya, ni. Nyan bak tateunak-teunak lakoe, kok jai dosa ngon lakoe. Hanya dosa ngon ureueng chik teuh meutamah dosa, dosa teuh lom bak tapeubiyeu aneuk hana tajok bak peundidikan, kok jai dosa tameungadu bak Allah, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, brum rôk ie mata. Nyoe keu ie mata nyoe muyum that-that miyueb. Ngon peuleueng apui nura, tapi payah ata nyan. Na ureueng inong di Balai Kiro nyoe malam uroe raya geuklik ubé raya geugeudam-geudam maleue teungku, tapi kan kareuna nyan. Kareuna lakoe meukawen laén. Ubé raya geuklik. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Bita keu geulanteue. Ha, nyan keu model-model nyan, nyan klik keu nyan, nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe trok lam nuraka, brum, geupreuek ateueh geuh nyan. Lagèe geupreuek Pertamax. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Ya, tapi meunyoe teuingat keu dosa, ngon peuleueng apui nuraka. Nabi Allah Adam lagèe nyan, geuklik sabe-sabe. Rupanya teududoe teuingat Nabi Adam, boh peue taklik man sabe-sabe. Meuteuingat keu Siti Hawa, ho ka Siti Hawa, barô teuingat, karab bèe lhèe reutôh thôn barô teuingat keu Siti Hawa. Meunyoe meunan beudôh Nabi Allah Adam geubeurangkat, teubah tajak. Peue tadong bak thot, barô jak. Ho jak, ikeudeh keu u barat. Keudeh u barat. Ho barat tu? Oh, keudeh. Ilôn sang keudeh barat. Pokok jih keudeh u barat. Nyoe teuka ka geujak Nabi Adam. Menurut informasi ka lewat Jeunieb. Hai u barat geujak. Uroe cukôp tutong meugeudum-geudum bak kayèe tan timoh sibak naleueng tan timoh siôn. RBT hana sapeue tan. Sidroe geuh lam donya nyoe, ci neubayang lé. Geujak sabe-sabe Nabi Adam. Meuploh-ploh thôn bak jak nyan rupanya trok lah u Meukah. Watèe trok u Meukah meurumpok lah saboh bukét. Geukalon lé Nabi Adam, nyan nampak ateueh bukét nyan taék supaya tadong ngat leubeh manyang lom ngat jaoh takalon. Beudôh Nabi Allah Adam ék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, di ateueh bukét geumeudoa Nabi Allah Adam. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, treb that-that ka kamoe hana meurumpok, ya Allah." Geumeudoa Nabi Allah Adam. Rupanya lheueh meudoa nyan meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta jabal, bukét, rahmah, artinya bukét kasih sayang. Nyang keujeuet meunyoe na tajak haji, tajak umrah, iba tanyoe teuk bak bukét nyan. Ék bak Jabal Rahmah nyan. Nyang meunyoe na neueu Jabal Rahmah nyan na tugu saboh raya, tugu ipeugét. Ék keunan ureuëng meulomba-lomba, ék keunan ilong roh jih watée lôn jak teungku salah ék. Padahai meunyoe tajak rak keue na reunyeun ipeugét nyang seumén meunan mangan, ék ilong rak likot ku ék. Ukot raya-raya batée. Dan kon lôn mantong that ramé ureuëng ék, adak meulôn sidroe meuhi bangai ku sidroe lam kawan nyan. Tapi karena ureuëng ramé-ramé ék laju hana meuhi bangai. Rupanya ék watée trok watée na batée bebe raya na tugu teungku. Lôn kalon teuk trok keunan ijok spidol lé ureuëng. Rupanya ipeusewa teungku spidol nyan. Meunyoe tacok nyan sab tatuléh-tuléh galak eu gob teumuléh. Alèh nyan meulakée teuk péng ku jai-jai lakée péng. Ilôn hana roh lôn tueng ku. Ha, rupanya tuléh ureuëng sab tuléh-tuléh macam dum tuléh. Ya, meunan. Oh, lheueh tuléh-tuléh nyan padahai i Tuhan kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Lôn kalon ureuëng lheueh tuléh nyang basa Arab, basa Arab, nyang basa Indonesia ka tuléh ju inan. Ilôn ban kujak keunan hana pat tuléh lé, teungku ka peunoh tuléh. Peue ta ituléh lé ureuëng, ituléh nan jodoh. Di ureuëng asai jak ituléh ju nan jodoh pulan ituléh. Ilôn han kujeuet tuléh, lôn takot roh keunong ateueh jodoh gob, meurot teuk keu lôn teuk. Ka paké lôn ngon gob. Meunyoe roh awak-awak balée kiroe, meusti jodoh awak balée kiroe rot keu lôn hom lah jeuet tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh deh kicén, iteumeung ipoh dah lah keupiah ku. Padahai geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng kan sab, lheueh nyan duek ju bak lungkiek batée, lôn kalon, lôn peurati. Duek meudoa deh. Nyan meudoa teungku, nyan ka lheueh lôn prediksi lé lôn. Pasti doa lakée jodoh. Hai, na aneuk miet muda teungku, trok keudeh meudoa, meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang tari, nyang cantik, nyang putéh, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ya. Ya, pokok jih, ya, nyang ban tamat kuliah lah. Nyang pura-pura hana roh bacut, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, ya Allah." Hai tanyoe keu meunan ngak gaul beu kan, dak bahasa piang. Lagée ureuëng keuneuk muntah peugah haba. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Seperti duek miyueb tendai. Kana na cuco, trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Bék deungoe lé peurumoh geuh. Lam até geuh ju. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Geu-eu lé likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng balée kiroe, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot, andai geudeungoe, "Amin." Nyoe sangkira geuteupeue nyan doa lé peurumoh, ngon aneuk batée bak ulée lakoe, kok ma keunoe lam doa na woe keudeh lé. Rupanya, i peurumoh juga, amin, i peurumoh ka teurharu that, mantap lagi, amin. Rupanya i peurumoh na doa cit. Hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Meunoe keunan min, neubi lakoe laén, i malaikat geupeue ka peulaku dua nyoe. Kuantok ulée bandua keu teubiet asam lé. Bukai lé. Teungoh taceurita keu Nabi Adam bubuet ka u balée kiroe plueng. I Nabi Adam ban deuh Siti Hawa geutreun geujak meureumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat peurtemuan Adam ngon Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah pisah dari syurga. Ban meurumpok teungku hana geutanyong Nabi Adam, "Ho kajak beureugon? Bak rumoh soe kapiôh?" Mureueng tan boh ho kajak. Ya kan? Ban meurumpok dua, teubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Nyan ni, ata geupeugah Tuhan meunoe, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh, kah zalim. Rupanya ka pajoh. Maka Nabi Adam mengaku zalim. "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah, lagée droeneuh peugah. Ka zalamna, kamoe ka zalim droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureuëng nyang rugoe dua boh teumpat, rugoe donya, rugoe akhirat, ya Allah. "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Nyan doa Nabi Adam. Hana pre-pre ngon "Rabbana zalamna." Tapi doa Nabi Adam watée nyan teungku, "Bainas samawati wal ard," antara langét ngon bumoe, meugantueng doa. Sehingga ka treb-treb that meudoa ngon "Rabbana zalamna" nyan. Bak saboh watée, Nabi Adam bertawasul. Peue tawasul Nabi Adam? Geusangkot doa. Meunyoe basa tanyoe peugét tembusan tée surat nyan na. Tée takirém surat keudeh bak gubernur, tembusan bupati, tembusan camat. Meunan tembusan ngat lewat proposal. Rupanya Nabi Adam pih meupeugét tembusan. Nyan keu tawasul. Geumeudoa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat keu beureukat Muhammad, meugok-gok aras. Aras meuhayun aras. Pat aras nyan? Bak langét nyang nan tupat langét keutujoh? Hai ateueh langét keunam kiban tupat. Rupanya meugok-gok aras. Nyan barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad, "Wa lam akhluquhu," galom kupeugét Muhammad. Nabi Muhammad galom, sebab nabi nyang pertama geupeugét Nabi, nyang aneh Nabi Adam nyang phon geumeudoa ngon nabi nyang terakhir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad meuna galom. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta?" Pat katuri kah? Galom kupeugét, "Wa lam akhluquhu." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh Nabi Adam ku dari ujong aki ék roh. Ijek roh bacut-bacut, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt iék lom roh, trok bak keuieng ipiôh. Dari keuieng iék bak dada, trok bak dada ipiôh. Dari dada iék bak rukung. Nyang keujeuet tanyoe lagée nyan teuh keuneuk meulinggai. Nyang keujeuet watée ureuëng keuneuk meulinggai ban tamat bak ujong aki ka leupie. Sa tapeuék bacut bak lipat teuôt, bak lipat teuôt ka leupie. Tapeuék ju keunoe bak pusat ku. Keunoe bak dada ka leupie sa. Rupanya roh iék bacut-bacut trok ju bak rukung keunoe, iteubiet ju ku. Nyang keujeuet ureuëng puntông aki, hana maté kadang ureuëng puntông aki, na ureuëng ka sikhan puntông aki, hana maté roh ka iék keunoe bak lipat teuôt. Na ureuëng ka jikoh sikhan teungku, rupanya hana maté lom, roh ka iék bak dada. Rupanya meunyoe ureuëng plak takoh takue maté, rupanya roh ka keunoe teubiet ju. Walaupun rohnya hana meupat-pat iduek nyoe kan. Wa idza sa'alaka 'anir ruh, ya, pai tanyong bila tanyong bak gata tentang roh, nyan tapeugah, "Ruhu min amri rabbi," roh urusan tu. Tapi kan secara adat meunan, ureuëng putôh aki hana maté. Ureuëng na ikoh sikhan hana maté, tapi ureuëng meunyoe ikoh takue maté ureuëng. Rupanya roh keunoe watée trok roh bak rukung, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam, teuh tamong roh phon, siap meubeuet ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah. Meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, lôn teupeue, ya Allah. Meunyoe nan droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk yang mulia, sesuatu yang mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Nyoe cit meugandeng ju lheueh nan droeneuh, ya Allah, nan Muhammad nyan hana meukaleueng ngon nan laén. Meunyoe meunan neupeuamphon lôn, ya Allah, neupeuamphon kamoe ngon nan Muhammad, ngon nan kon ngon Nabi Muhammad. Nyan, leubeh nan Nabi nyoe. Ngon nan Muhammad nyan neupeuamphon, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin" nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Nyoe nyan kapeugah ka beutôi ya Adam. Geupeuamphon desya Nabi Allah Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai dalam riwayat, Nabi Adam geurindu that-that geuneuk kalon kiban hi Nabi Muhammad. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah ya Allah Muhammad nyan ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Galom lôn peugöt." "Kon ya Allah, adak galom neupeugöt, watée keuneuk peugöt singoh, neupeuleumah bak lôn, rindu that lôn keu Muhammad. Lôn meukalon kiban Muhammad nyang akan neupeugöt nyan." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, beuet jaroe dua gata." Bandua jaroe gata beuet, geubeuet jaroe Nabi Adam. Ci kalon bak ukée gata, geuyue kalon bak ujong gukée. Geubeudôh Nabi Adam geukalon bak ujong gukée. Deuh Nabi Muhammad bak ukée nyoe. Bak ukée nyoe. Watée geukalon deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugöt lé Allah, geubeuet jaroe Nabi Adam geusak lam babah geukeucup. Geukeucup lé Nabi Adam. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu keu lôn." Maka umat-umat lôn, nya keu geutanyoe. Bila dideungoe suara azan di masjid, di meulasah, di dayah pat mantong saina uroe azan. Watée ikheun nan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue beuet jaroe bandua, geuyue kheun, ya, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugöt meunan kheun Nabi, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta seumeu udeb. Nya, i donya han buta seumeu udeb, di akhirat meureumpok kalon Nabi Muhammad. Nya, kalimat. Iran jeuet neu mi? Han jeuet neu. Lôn ulang lom. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, lé kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan meunyoe neutem neutamah lom. Ana asyhadu. Neukheun lom, "Ana asyhadu raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina." Itanyoe baroekon takheun raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin kan? Meukaleueng lé kan? Nyoe tabalek ngku. Ya, raditu billahi rabba, takheun, "Lôn ridha ya Allah, droeneuh Tuhan lôn. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, lôn ridha ya Allah, Nabi Muhammad nyan sebagai nabi dan rasul droeneuh ya Allah." Nah, wa bil islami dina, dan Islam nyoe sebagai agama lôn. Nyan meunyoe seuréng nyan takheun, nyan brat that kemungkinan maté geutanyoe seulamat iman. Ridha ateueh Nabi, Nabi Muhammad, ridha ateueh Allah sebagai Tuhan, ridha Islam sebagai agama. Maka tanyoe maté dalam agama Islam dan Allah sebagai Tuhan teuh, Nabi Muhammad sebagai na, beuseuréng neukheun nyan. Na jeuet na mi? Han jeuet. Astagfirullah. Hai peue han jeuet neukheun? Ana asyhadu neukheun ilée. Meusti ka iteuh asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ana asyhadu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina kabeh. Han jeuet, han jeuet. Sigoe teuk. Ana asyhadu, ana asyhadu, ana keu lôn, asyhadu lôn ék saksi. Ana asyhadu, ilôn ya Allah lôn ék saksi, raditu billahi rabba, lôn ridha ya Allah droeneuh Tuhan lôn, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina. Han jeuet na cit, boh deungoe sigoe teuk. Aci simak beugöt. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aci ulang tu. Neu tayo kan? Meunyoe lagu ka tiga jeuet tu. Meunyoe doa nyan dak meu-18 goe teuk jeuet hinoe ban woe ntik nyang putar doa bunoe. Ka tuwoe ku, raditu, raditu. Ha, hai tim pakon até tanyoe ka le ngon dosa, le meulabu ngon dosa, payah dingat ya. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon Nabi Allah Adam geupeuamphon ngon nan Nabi Muhammad, maka tanyoe malam nyoe tameudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam mantong neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe di balée kiroe nyoe, ya Allah, Tuhanku. I kamoe meudoa, ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe mandum malam nyoe, ya Allah." Ya, leubeh-leubeh ureuëng nyang le dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang peurtama nyang rayeuk that dosa lam kawan nyoe, nyang tukang dakwah, ya Allah. Nyang keudua awak deungoe. Nyang keulhée panitia. Neupeuamphon mandum dosa, ya Allah. Neupeuamphon dosa kamoe boh.